Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø angwà nár 21 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq nø Vkàngpè Yesuí muqlàng móngdàng gúng lúnlv́m rvt mvchím we bǿngkà chiq kèní gúng lúnlv́m dvkv́m we lvbán angni gø íe. Rø vdu we mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Isaya mòngkà 66 tut 18 ciq kèní 21 ciq, mòngkà níciq Hebru mòngkà 12 tut 5 ciq kèní 7 ciq, 11 ciq kèní 13 ciq, mòngkà shø̀mciq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 22 ciq kèní 30 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq vleá mì we rvtø̀ shvràbíng koqkv́m pè Leo 14í dvkv́m bǿì we mòngkà tiqlùng taq yadø wae. Tiqtaq nøngmaqò nerì svng Vkàngpè Yesu Kristu yv́ng kèní màcālv́m rvt nàyáshìnøng wae. Vní taq nøngmaqò pvlàcè lvpat svng roqgarshì nø vcongshì ràe wa shvngøt dvtú dvkv́m we mòngkà svng yv́ng lúnshìe. Dèni Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we mòngkà mvtú shø̀m mvtú kèní dvshat nø nònggùn zí mvyǿ we taq nv̀mlat tiq mvtú taq mvchím we bǿngkà chiq kèní gúng lúnlv́m dvpvt dèzaqshìnøng wa dvkv́me. Vkàngpè Yesu nø wamà tiq mvrìng nvng tiq mvrìng kaq svng di nø Gvray svng móngdàn dvpvt shvngøt dvtú taq sórí Yerusalem wamà kaq svng léshì lú ngì. Wekvt vsvng tiq pè nø Vkàngpèá chutchv́ng we shvrà kaq tuq lún vsvng nø mvluq má wa a lòe. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq mvchím we bv́ngkà chiq kèní gúng lúnlv́m rvt dèzaqshìnøng vsvng mvme gúng lúnlv́m rvt lá mv̀ne. Inìgø gúng mvlún lú ngò wa shø̀n lunge a lòe. Dvciq lvpat gø̀nshaq vl móngdàng kaq svng gúng lúnlv́m bǿngkà chit nø mvchíme wa Vkàngpè Yesu Kristu angí ni shø̀n yà ngà. Dvzaqshì ràe, tvnzá nøt, cipshì nøt, kv́m nøt, dvsházā mvkok dvdí shóng nøt v́l ràe wa kà íe. Nøngmaq shvngbeí cíngrà lún dø èshø̀ nò ni, muqlàng móngdàng kaq di we tvrà nø mvchíme, svmì móngdàng kaq di we tvrà nø gwaqe wa shǿn mvyǿ dang íe. Vní mvtú taq chø̀m angkàng pè kūngshì nø bv́ngkà gvlaq bǿòe wae. Yalòng nø kàshvbóng mvshǿr tiqlùng íe. Ang rvtø̀ angni wa we nø mvcvt yà ngà. Rvtø̀ rì svng màpǿ dø shvlē taq sórí èvl nìnø bv́ngkà gvlaq vhǿm we vsvng nvng vbúnglv́m íe wa kà íe. Bv́ngkà gvlaq bǿò nìnø vtv́ng lap yv́ngø rip nø bv́ngkà gvlaqò sórí Vkàngpèá, Vkàngpèá, nøngmaq kaq svng ètánā daqshà wa røt nímshì dvgvp wechø̀m angkàng pèí nø namaq kaq svng ngàí mvsháì wa vtv́nshì ràe. Chø̀m angkàng pè nvng nàshákeqe tiqdø èv́m èaq yà ngì tvrà tiqdø di taq sórí gø shvngøt dètú yv̀ngà wa èshø̀n dvgvp wechø̀m angkàng pèí nø jø̀ngjǿng ni ngàí nà kaq svng mvsháng mvshèrì shvngbeé ngà yv́ng kèní èyershì bǿnøng wa vtv́nshì longe wae. Yalòng nø tv́n dvgá ni kàngélv́m lòng svng shvbóng nø shvngøt dvtú nø dvkv́m we mòngkà íe. Vshø̀m mvtú taq nv̀mshvr nv̀mløp tìbo tìni wamà rvgaq yv́ng kèní vsvng rì di daqe wae. Gvray svng móngdàn yv́ngø vsvng rìò mvshv̀m svng yv̀ng nø rvwìng we màvl. Gvray svng móngdàn yv́ng gúng lúnò rì taq shàmùng shànaq vdá mvgàm dvrvt dvròcèrì shvngbe vhøm nø mvngūshì lú nòe. Wervt nv̀mshvr nv̀mløp tìbo tìni wamà rvgaq yv́ng kèní vsvng rì nø di ra nø Gvray svng móngdàn yv́ngø dvciq lvpat v́l lún lú ngòe wae. Mòngkà kèní shá lúnshì we taq Gvray svngí nv̀mlat rvcv̀ng yà ngà vsvng rì nø Israel dvcìcèrì íe. Inìgø angmaqí vlún vkv́ng jéjúrì svng shvmvngshì ku vpo yà ngì. Wervtnø lv̀ngdø̀m írì mé tiqmaq nø mé tiq í lung nø nv̀mlat mé tiq írì tiqmaq nø lv̀ngdø̀m í daqe wa Vkàngpè Yesu shìwà mvngpùng vsvng rì kaq svng shø̀n yà ngà. Abraham, Isak, Yaku nvng kàshvtuqshúrì shvngbe Gvray svng móngdàn yv́ng vl lòng svng namaqí èyv̀ng lóngnønge. Vrá nø namaq tiq góng ni vtv́ng lap yv́ng svng shvlé we nàhǿm lóngnøng dvgvp weshvrà yv́ngø ngø rvlà we nvng shaq vjitshì lunge. Yalòng nø mvchím we bv́ngkà chit kèní gúng lúnlv́m rvt màdvzaqshìrìò lvpat mv̀nggá íe wa shvdǿme. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni tá lú nì we mòngkà tiqciq Isaya mòngkà taq Gvray Gvsvng nø yadø wàe. Vsvng dvcìrì nvng kà angpv̀npv̀n shø̀n dvcìrì shvngbe svng rvko lúnlv́m dvpvt ngà dø̀ng dakngà wàe. Angmaq dira nø ngàò jór pùngbàng dvgùng svng yv́ng lún lú ngòe. Dvciq lvpat gø̀nshaq nø vsvng shvngbe dvpvt íe wa shvdǿm dang svng tá lúnshìe. Mòngkà níciq Hebru mòngkà taq vkàngpèí nø ang shúng wv́mshì we vsvng kaq shvngøt dvtúòe. Cv́n dvgøm rà we dvrárì svng shvngøt dvtú cv̀na weí yvklv́mrì tønzán lún nø lutshì lún dang nvng cing dø nøt mvcø̀n kùngàrì svng gø shvmv́na zí lún dang shvdǿme. Luka dvbùshv̀ng mòngkà taq nø tá lún bǿshà dø tiqdvchá mvchím we bv́ngkà chit kèní gúng lúnlv́m dvpvt dvzaqshìlv́m rvt kùngà vcv̀m vtoshì lún ràe. Chutchv́ng we shvrà yv́ng tuq lúnlv́m nø mvchím we nvng bv́ngkà gvlaqlv́m rvtø̀ gø tvlú vl dang vkàngpè Yesuí shvdǿm nø dvkv́me. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 24 ciq kèní 25 ciq. Lv̀ngdø̀m taq ètánøng lv̀ngdø̀m í rì tiqmaq nø mé tiq í lung nø mé tiq í rì tiqmaq nø lv̀ngdø̀m kaq vjà longe wae. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 30 ciq. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq yadang svng dvdvm vjáng taq sórí kv́mnøt tvrà taqø pv́n vshvt wáshì nø vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we mvchím we bv́ngkà chit kèní cipshì nøt kv́mnøt Gvray Gvsvng móngdàn kaq svng gúng lúnlv́m rvt cv́n dvgøm nø cúnshì laq lú nì wvng vrashì taq sórí nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng oqà.